Уӕ хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Эфири программӕ «Сӕумӕрайсом» ӕма зиамонӕг Шалох Телана. Мах сӕумӕраги ами уой туххӕй цӕмӕй уӕ бон райдайа игъӕлдзӕгӕй. Сӕумӕ ку райгъал уӕн, уӕд нӕ дзурд ӕндӕрхузи цӕмӕн фӕууй? Кедӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, ӕ дзурд ку фӕббӕзгиндӕр уй, кадӕр ба барӕй дзоргӕ дӕр нӕбал фӕккӕнуй. Бӕзгин гъӕлӕс сӕумӕй уобӕл дзоргӕй ӕма ӕхсӕвӕ дзӕбӕх ниххустайтӕ ӕма хъури едӕгтӕ ниссорӕнцӕ. Зарӕггӕнгутӕ ба цума сӕ хъури хатт цӕмӕй фӕдздзӕбӕх кӕнунцӕ, цӕхуӕн сӕрмагонд ихӕслӕвӕрдтӕ фенхӕст кӕнунцӕ, цӕмӕй сӕ зард хуӕздӕр игъуса. Ечи фарстатӕбӕл ачи бон дзуӕппитӕ агорӕн нӕ программи. Мадта райдайӕн. Ачи къуӕрей кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй заргути конкурс «Иристони гъӕлӕс». Дууинсӕй адӕймаги сӕ хъауритӕ бавзурстонцӕ ӕма си финалмӕ рацудӕй инсӕй адӕймаги. Уони хӕццӕ уӕлахездзау иссӕй ӕригон зарӕггӕнӕг Айларти Иринӕ. Цӕйбӕрцӕбӕл профессионалон адтӕй конкурс, удта циуавӕр пайда ӕрхаста исуйнаг заргутӕн, уобӕл радзордзинан е архайгути хӕццӕ. Сиукъати Сослан ӕма Гозойти Георгий. И хӕццӕ ачибон ӕнцӕ нӕ иуазгутӕ. Ӕгас нӕ цотӕ! Ӕгас цӕут, райсом хорз. Сослан ӕма Георгий. Дзӕбӕхотӕ. Георгий, ӕвӕджи дӕуӕй райдайджынӕн. Ду Айларти Лина иссӕй фиццаг ку загътон, ото ду райстай дуккаг бунат. Зиннадтӕ кенӕ рауадӕй чидӕр? На-а. Тынг ӕхсызгон мын у. Уыцы чызг, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй фылдӕр федта музыкӕйы планы, нӕ? Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр йе нтыстдзинӕдтӕ махӕн ӕвдиса. Сослан, мадта дӕуӕн дӕр ӕ фиццаг конкурс нӕй, архайдтай ма мах телеканал чи конкурс исаразта, уоми дӕр азарма, ӕвӕджи ма уомӕй фӕстӕмӕ дӕр чидӕр конкурсти, нӕ? Куд адтӕй ачи хатт ба? Фӕццудӕй дӕ зӕрдӕмӕ? Уӕдӕ ахӕм опыт. Йӕхи пайда ис, куыд зӕгъинаг у. Ну, нӕ рамбылдтон, мӕ нӕ рамбылдтон, уый мӕныл нӕ влиять кӕны. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди заманай адӕм базыдтон. Пайда ӕрхаста чидӕр пайда, зӕгъис, чиуавӕр пайда? Дӕуӕн куд банхус кӕндзӕй ачи конкурси дарддӕр царди? Куд дӕмӕ кӕсуй? Ести дин ратдзӕнӕй? Куыннӕ мын ратдзӕн? Мӕнӕн фыццаг бынатыл ахӕм конкурсты базонон хорз адӕмы, творческий адӕмы. Мын хуызӕн заманайы лӕппу, Елинӕйы хуызӕн чызджытӕ. Арфӕгонд. Диссаджы адӕммӕ тынг ӕхсызгон мын уыдис, так сказать, принять участие ахӕм конкурсы. Ахӕм конкурсы. Ма радзорайтӕ, цымыдесагӕй ма чи адтӕй конкурси, уӕ зӕрдӕбӕл фулдӕр чи бадардтайтӕ, чи не гъуди кодтайтӕ? Сослан? Ну, куыд ӕй зӕгъон, ӕвзӕрӕй ӕппындӕр ницы уыди. Ӕппындӕр ницӕуыл тыхстӕн. Мӕнӕ цыдтӕн мӕ фӕндыдис мӕ ну, выложиться на полную. Чидӕриддӕр зони, уони бавдесӕн. Ахур ма кӕнтӕ? Ӕви фӕцайтӕ? Ӕз фӕдӕн ГМИ фӕдӕн, ныр ахуыр кӕнын колледжы, музыкалон колледжы. Ду ба? Ӕз никуы ахуыр кодтон. Музыкӕ. Дӕхуӕдӕг цы ахуыр дӕ, Георгий, мадта зӕгъай, цалдӕр этапемӕ адтӕй ачи конкурс, фиццагидӕр бал рартастонцӕ, ой фӕсте рандӕй айтӕ хонхмӕ, уоми адтӕй финал. Еуей туххӕй радзорай. Фыццаг караоке бармӕ бацыдыстӕм. Уым фыццаг тур уым ацыдис. Мӕ уым бахызтӕн дарддӕр, мӕ загътой, иннӕ хатт нӕм ӕрбацӕут, дарддӕр уыдзӕн дыккаг тур, зӕгъгӕ. Мӕ уырдӕм бацыдыстӕм ӕмӕ азардыстӕм дыккаг хатт ӕмӕ уым дӕр бацыдыстӕм, нӕ? И фӕстӕ та ацыдыстӕм хохмӕ. Уым дынджыр мероприятие рауади, сценӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ къорд иуылдӕр уым ӕрӕмбырд сты. Сарӕзтой алцыдӕр рӕсугъд, адӕм ӕрбацыдысты, чи уазджытӕ, базӕйы кусджытӕ дӕр уым уыдысты, сӕхӕдӕг мӕ кастысты ӕмӕ куы цин кодтой, уыдон фенын хъуыди. Сӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй, нӕ? О, мӕ афтӕ арвыстам ӕнӕхъӕн изӕр. Ӕмӕ мӕ диссаг цы фӕкасти, зоныс, мӕнӕ конкурс куы вӕййы, уӕд адӕм кӕрӕдзимӕ куыддӕр знӕт каст фӕкӕнынц. Кӕстӕ фӕкӕнынц, афтӕ ома... Кӕй рамолдзӕй, цыма кӕй рамолдзӕй, нӕ? Ам та куыд рауади, зоныс, мӕнӕ иу дӕр кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ, афтӕ кӕрӕдзи афтӕ сӕ къухтыл хастой, ӕмӕ мӕм тынг диссаг фӕкасти. Тӕккӕ зӕгъын, куыд фӕдзурынц, афтӕ мӕнӕ соперник, соперник. Кӕрӕдзи цӕстытӕ куы накъахиккой, нӕ? О, ам та афтӕ рауади, мӕ иу дӕр кӕрӕдзи ӕмӕ ӕмӕ фӕкӕсонтӕм, ӕмӕ ӕз та сазарон. Мӕн афтӕ кӕрӕдзимӕ фӕкастыстӕм иу дӕр, мӕ алчидӕр йӕхи дзӕбӕх равдыста мӕнмӕ гӕсгӕ. Ислиманайтӕ уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй, нӕ? Сумах айтӕ ӕригон конкурсти дӕр архайетӕ, уӕ бон цӕйбӕрцӕбӕл, уойбӕрцӕбӕл Иристони медӕгӕ гьенур сумах хузӕн ӕригон биччеутӕн, нӕ кӕчитӕ конкурсти дӕр архайдтонцӕ, уӕлахездзаутӕ дӕр иссӕнцӕ. Идарддӕр идарддӕр уӕ карьерӕ ку зинетӕ Иристони медӕгӕ. Идарддӕр чи гъӕуй растдӕр бакӕнун, цӕмӕй уе ести рауайа сумахмӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ архайын хъӕуы. Архайын хъӕуы, дӕхи вдисын хъӕуы, фылдӕр зарын хъӕуы, кӕмдӕр концерты, кӕмдӕр исты благотворительный, кӕм конкурсы. Афтӕмӕй дӕхи вдисгӕ, ӕрмӕст дӕхи вдисгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ опыт. Дӕхицӕн сабыргай-сабыргай вӕрыс мӕ. Афтӕ ӕндӕр конкретный цель нӕй афтӕ мӕнӕ оперный певец. Нӕй. Куд уӕмӕ кӕсуй, зарӕгмӕ гъӕуама цель куд цъӕгъесохӕн уа, ӕви ма уа, ӕви куд рауайа уотӕ? Гъома цӕуис дӕ надбӕл зарис, зартӕ кӕнис, адӕн дӕ зонгӕ цӕунцӕ сабургай, ма уой фӕсте еми чи рауайа, еми рауайӕд, на? Ӕви Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ хъӕуы. Георгий, мадта ду Кӕд цӕуыс зарыны хабар кӕд кӕныс дӕ царды мидӕг, уӕд хъуамӕ дӕхицӕн цыдӕр бӕрӕг сывӕрай, мӕ уыцы бӕрӕгмӕ хъуамӕ дӕхи ивазай уӕлӕмӕ. Алы хатт дӕр хъуамӕ ног къӕпхӕнмӕ хӕццӕ кӕнай, цӕмӕй ног цыдӕртӕ базонай. Ӕнӕхъӕн хабар уый, цӕмӕй зарын сахуыр уай, мӕнӕ мӕхиуыл ӕй зонын. Цас цыдӕртӕ базыдтон мӕ цас тухӕнтӕ фӕкодтон, цӕмӕй цыдӕр мӕ бон бацахсын уа ацы царды мидӕг исты бынат. Уый тыххӕй бирӕ, ну, бирӕ фӕархайдтон цӕгӕй. Нури рӕстӕги уотӕ иссӕй ма зарун ка зонуй, ка нӕ зонуй, етӕ гасдӕр зарунцӕ, нӕ? Сумахмӕ гӕсгӕ ба кудӕй? Ӕнцоннад хайпмӕ кудӕй исхонджинан уотӕ? Нури рӕстӕги зиндӕр нӕбал ӕй. Телефон райстай, хӕдзари слотта дӕхе истай телефонмӕ, интернетмӕ багӕлстай, рапарахаттӕй ма ӕгасдӕр дӕ зонунцӕ нӕ республики медӕгӕ. Фал е фагӕй, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр зундгонд исуай, ӕви фулдӕр чидӕр кӕнун гъӕуй? Ердӕн афтӕ зӕгъдзӕнӕн, адӕймаг йӕхи равдисын куы зона, мӕ ӕппындӕр зарын куы нӕ зона, уӕддӕр адӕмӕн йӕхи бауарзын кӕны. Ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ ис. Никӕй, никӕй тыххӕй дзурдзӕнӕн афтӕ, мачи мӕм фӕтӕргай фӕлӕ ис ахӕмтӕ, зарын ӕппындӕр нӕ зоны. Фӕлӕ йӕхи куыд равдисы адӕмӕн, дӕхи куыд бацамонай ӕмӕ куыд рахӕссай мӕн афтӕ дӕхи, уымӕ гӕсгӕ адӕм дӕр кӕсын байдайынц, мӕнӕ ма ӕз дӕр та архайы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма адӕм ну, диссагӕй кӕнынц, куыд зӕгъон. Ахӕмтӕ та ис, ӕмӕ дынджыр оперӕтӕ чи зары, театрты чи кусы, ӕмӕ уыдон видео баппарынц интернетмӕ. Ма нечи. Кӕсгӕ дӕр ничи кӕны, ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ ис. Ӕвӕджи гъӕуй ӕрмӕст зарунӕй рахезгӕй ма гъӕуама дӕхе дӕр куддӕр адӕнӕн уарзун кӕнай, чидӕр хузи. Енур ауӕхӕн конкурстӕ республики медӕги енур сумах архайдтайтӕ, кудӕй зонун, уотемӕй Иристони нӕййес шоу-бизнес дӕр, нӕййес продюсертӕ дӕр. Енур дзурдӕн Георгий дор амулдта, ма ӕвӕджи ӕндӕр устур горӕти ку адтайанӕ, уӕдта бӕлӕцӕстӕ иске ӕрӕвардтайдӕ. Ма ма дӕхӕццӕ косун райдайда. Енур ачи конкурстӕ ка саразта? Алана Гутнова, удта ма иннӕ лохӕн ба? Альчиев Азамат, Дидаров Сослан. Дидарти Сослан. Депутат Бакай. Ма етӕ уин зӕрдӕ естӕмӕй байвардтон, цума идарддӕр обол косинан, ӕви конкурс фӕцӕй ма? Куд, куд, чи загътонцӕ? Афтӕ загътой, мӕнӕ дам чидӕриддӕр бахӕццӕ финалмӕ, уыдон иууылдӕр кусдзысты махимӕ. Сымах стут иуылдӕр финалисттӕ, проект «Голос Осетии», зӕгъгӕ, афтӕ, уӕхи дӕр ма афтӕ ныффыссут интернеты дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй дам дарддӕр иумӕ архайӕм. Тӕккӕ уал фыццаг рӕстӕг хъӕудзӕни концерттӕ кӕнын, цӕмӕй нӕ адӕм базоной. Лӕварӕн ома. Дарддӕр та афтӕ загътой, цӕмӕй архайӕм, дарддӕр дам уыдзӕни коммерческий концерттӕ дӕр, ӕмӕ дам сымах дӕр дам исты бакусдзыстут, ӕмӕ йӕ куыд зӕгъон, хцайы тыххӕй ис архайын музыкӕйы. Фӕлӕ ма хца дзы куы Уӕд ноджы мӕ уарзон куыстӕй ма хца дӕр куы исон, нӕ, уӕд ма мӕн цы хъӕуа царды, афтӕ зӕгъдзӕн ӕз та. Мӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ махмӕ кӕй фӕкастысты нӕ хистӕртӕ, организатортӕ уымӕй. Алы зарӕггӕнӕг дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ, йӕ хъӕлӕсыл куыддӕр кусы, куы йӕ бамбары зарын йӕ бон у, уӕд нӕ. Ер сымах райсомӕй куы райхъал вӕййут, уӕд уӕ хъӕлӕсыл куыд фӕкусут, куыд фӕцӕттӕ кӕнут уӕхи зарынмӕ? Ну, райсомӕй вообще нежелательно зарын. Уый тыххӕй мӕ хъӕлӕс хъуамӕ райхъал иу кӕмӕн куыд ин, кӕмӕн дӕсмӕ райхъал вӕййы, кӕмӕн иуӕндӕсмӕ. Стӕй сабыргай. Дӕуӕн цасмӕ райхъал вӕййы? Мӕнӕн иуӕндӕсмӕ. Мӕнӕн изӕрмӕ. Изӕрырдӕм адӕймагӕн йӕ хъӕлӕс байгом вӕййы. Раргом вӕййы, нӕ? Ӕнӕмӕнг. Иуӕндӕсы хъӕлӕс райхъали, дарддӕр цы кӕнӕм? Ну, ерын захуыр никуы кӕнын, мӕ распеваться тӕнеттӕн уыйас ницы зонын. Ну, авто азарын иу ӕртӕ зарӕг акӕнын, допустим, кӕд мын исты выступлени, уӕд азарын ӕй иу ӕртӕ хатты, цӕмӕй хъӕлӕс связкӕтӕ ставд уой, звук нормально суа. Афтӕ фӕкӕнӕн ӕз. Дӕхуӕдӕг куд зони уотӕ, нӕ? Георгий, ду ба? Ӕз та, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, кӕд дӕ цард музыкӕмӕ бабастай, Уӕд хъӕуы раст хӕрын, дзӕбӕх фынӕй кӕнын, распевкӕтӕ кӕнын, уазал ма баназ, тӕвд ма баназ, судзаг ма бахӕр. Мадта ма уӕд куд цӕргӕй? Ма хечи ихӕслӕвӕрдтӕн хӕст кӕнис? Хорун дӕр не нгъезуй, чи дӕ фӕнды, уой заргӕ ку кӕнай, уӕд. Куд не мбӕлы, ӕмбӕлы, фӕлӕ зоныс куд. Бӕрц зонын хъӕуы, нӕ? Алцӕмӕн дӕр бӕрц зонын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй. Ма уӕдӕ ма нын дӕр адзур дӕр, куы райхъал вӕййыс, уӕд дӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕныс зарын? Афтӕ зӕгъыс, изӕрӕй раргом вӕййы мӕ хъӕлӕс, райгом вӕййы. Ахуырмӕ куы рбацӕуын, уӕд сихорыл вӕййынц. Ахуырмӕ рбацӕуын сихормӕ, сихорыл фӕзарын. Мӕ уым вӕййы распевкӕтӕ, цӕмӕй дӕхи зарынмӕ ӕрцӕттӕ кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ хъӕлӕс фыццаг стӕвд кӕнай, стӕй та уже зарынмӕ балӕууай. Распевка, ӕма распевка куыд у, куыд кӕнгӕ у? Куыд фӕкӕнут распевка? Ахуыргӕнӕг сбады фортепианойыл ӕмӕ Ма исты мыртӕ фӕзарут ӕви нӕ исты зарджытӕ? Мыртӕ. Мыртӕ. Бынӕй райдайы сабыргай, сабыргай. Ма уӕлӕмӕ нӕ? Уӕлдӕр, уӕлдӕр, дӕ диапазон дӕ бон цас уа равдисын, уыйас. Дарддӕр та бацамоны исты зарӕг ӕмӕ фӕцӕттӕ кӕнӕм, фӕахуыр кӕнӕм дарддӕр афтӕ. Ер дарддӕр дӕр ахуыр фӕуыдзынӕ, дыгӕнӕнимӕ дӕ зӕрдӕ ис бацӕуынӕ, профессионалон зонындзинӕдтӕ райсын. Дарддӕр уӕ зӕрдӕйы цы ис? Куыд уӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ цард, уӕ зарӕг, уӕ зарӕджы карьерӕ куыд рауайа Ирыстоны мидӕг? Ну, нӕ зӕгъгӕ, мӕн фӕнды театры зарын. Мӕн нӕ фӕнды мӕнӕ простой зарджытӕ кӕнын, вот, ну, современный популярный зарджытӕ. Мӕн фӕнды театры зарын. Опера? Опера, именно опера. Мариинаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Филиал. О, уый хорз бӕллиц у, ӕнӕмӕнг. Мӕ мад дӕр уым кусы, мӕн дӕр уырдӕм фӕнды. Афтӕ зӕгъӕм. Уый хорз бӕллиц у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Георгий, ды та? Ӕз тӕккӕ зоныс куыд кӕнын. Тӕккӕ уал мӕнӕ проект, проекты финалмӕ бахӕццӕ дӕн. Мӕ уал фадат ис, мӕнӕ ма тӕккӕ цалынмӕ ахуыр кӕнын, мӕнмӕ хъӕуы тӕккӕ афӕдзы ӕрдӕг фӕахуыр кӕнын. Мӕ уал цалынмӕ республикӕйы мидӕг дӕн, уӕдмӕ уал кусдзынӕн семӕ. Дарддӕр мын кӕд рауайа, Хуыцау зӕгъӕд, хъавын Мӕскуымӕ ГИТИС-мӕ, оперон отделениемӕ. Ӕмӕ кӕд бантыса, уӕд, уӕд ӕнӕмӕнгӕй уырдӕм Кӕд нӕ ауд нӕхи республикӕимӕ тухӕнтӕ кӕнын. Ма дынджыр проект нӕ фӕндыдаид баархайын, бафӕлварын дзырдӕн зындгонд голос кӕнӕ ӕндӕр зындгонд проекты. Ӕви уӕ ныфс нӕма хӕссы? Алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг у. Йӕхи рӕстӕг разӕгъут. Уӕдӕ абон уӕ нӕ зарӕгӕй нӕ ауадздзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абон эфирмӕ куы цӕттӕ кодтат, уӕд уӕртӕ ӕрбахизӕны тынг зарыдыстут ӕмӕ ма азарут нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Цавӕр зарӕг зарут, зӕгъут ма мын ӕй. Ома хурхӕ зарӕм. Хуымӕтӕг зарӕг иуылдӕр зонынц мӕ нӕ зрительтӕ нӕ тӕккӕ азардзысты махимӕ. Уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. О, мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн митбыл мӕм фӕхуды. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн митбыл мӕм фӕхуд. Фӕрнӕй фӕцӕрай мын, мӕ царды дидинӕг ды мын сыгътай мӕ риу. Эй, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн митбыл мӕм фӕхудт. Афтӕ. Браво, браво! Ӕвӕццӕгӕн гъер чызджытӕ кӕсынц телевизормӕ ӕмӕ зӕгъынц, эх, ацы лӕппутӕ, ацы лӕппутӕ. Алчидӕр афтӕ ӕнхъӕл у, мӕныл зары, мӕныл зары, нӕ? Афтӕ никуы вӕййы, мӕ уын уе мбӕлттӕ бауайдзӕф кӕнынц, ер, цы кусут, зарут ӕмӕ зарут, ер, лӕппуйӕн фидау ахӕм митӕ кӕнын. Фыццаг рӕстӕг уыди. Уыди? Ӕнӕмӕнгӕй уыди. Хӕдзары дӕр мӕ не мбӕрстой. Ер строительный факультет фӕдӕн ГМИ, мӕ мӕ хӕдзары дӕр фыццаг рӕстӕг не мбӕрстой. Ер, дам, дӕ цӕмӕ хъӕуы музыкӕ, Йӕ, дам, гымый дӕр къорды зарыс, зарӕггӕнджыты къорды. Мӕ, дам, дӕ цӕмӕн хъӕуы? Уӕлдайдӕр мӕ фыд строительный сферӕйы кусы, йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ мӕ райдыдта афтӕ дзурын, ну, Лӕппу, уыдӕттӕ ницы сты, мӕнӕ ма кусын ма цӕуы. Иумӕ бакусыстӕм, афтӕ ахӕм ныхӕстӕ-иу кодта. Фӕстӕ рӕстӕг куы рацыди, ахуыр куы райдыдтон кӕнын, мӕ фыццаг грамотӕтӕ, дипломтӕ хӕдзармӕ куы рбахастон, мӕ зарын куы байдыдтон дзӕбӕх, уӕд йӕхи зӕрдӕ барухс и мӕ загъта, кӕд дам Кӕд дам дӕ фӕнды, кӕд дам дӕ зӕрдӕ ацы хабарӕй райы, уӕд дам ӕнӕмӕнгӕй. Табуафси заргӕ ма кӕны. Уӕд дам заргӕ кӕны. Хорз, Георги ӕмӕ Сослан, бузныг, абон уемӕ фембӕлын мын у тынг ӕхсызгон. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй аивады бӕрзӕндтӕм схизат мӕ ирд стъалытӕ ӕрттивой арвыл. Сослан ӕмӕ Георги, бузныг, абон кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. На студии уазгутӕ адтӕнцӕ проект «Иристони гъӕлӕси» финалиститӕ Тюкати Сослан ӕма Гозойти Георгий. Адӕймагӕн ӕрдзӕй лӕвӕрд ку нӕ уа, уӕд цума абонӕй зарунбӕл исахур ун. Цӕмӕй гъӕуй райдайун ӕма куд растдӕр уодзӕнӕй зарун, уой ӕвӕдзи хуарз зонунцӕ Мариинаг оперӕ ӕма балети театри филиали заргутӕ. Сланти Каринӕ ескӕд профессионалон артисткӕ исуодзӕнӕй, уой ӕнгъӕл некӕд адтӕй. Нур ба заруй къорди хсӕн. Цӕйбӕрцӕбӕл зин ӕй уӕхӕн профессионалон сценӕбӕл косун, уони нӕхуӕдӕг радзордзӕнӕй. Каринӕ, ӕгас нӕмӕ цо! Дӕ райсом хорз, Дӕ райсом хорз, дӕуӕн дӕр. Дзӕбӕх ӕрбахӕццӕ дӕ? О, бузныг. Карина, абон ныхас кӕнӕм хъӕлӕсыл, куыд растдӕр у зарын, куыд хуыздӕр у зарын. Ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны, кӕд ма кусыс Мариинаг театры филиалы, нӕ? Радзур-ма, алы адӕймаджы бон дӕр у йӕхимӕ раргом кӕнын, курдиатмӕ зарын. Ер дӕуӕн афтӕ рауади ӕмӕ ӕрмӕст зарӕгыл не сахуыр кодтай, фӕлӕ ма медицинон ахуырад дӕр дӕм и, ӕмӕ ма психологи психолог дӕр ма дӕ, нӕ? Радзур ма, уыцы хъуыддӕгты хсӕн дын зарын куыд, куыд уайы? Уайы мын зарын. Зӕгъӕм, эду куы ахуыр кодтон СОГУ-йы психолог-педагоги, уӕд уым зарыдтӕн ӕстӕм марти Бӕрӕгбӕтты хо. Стӕй ноджыдӕр ма Церетели уынгыл ис военный госпиталь, уырдӕм дӕр иу цыдыстӕм, уырдӕм дӕр иу зардыстӕм. Уым зардтӕн. Стӕй колледж искусств дӕр куы бацыдтӕн, ахуыр кӕнын, уым дӕр зардыстӕм, естественно, уым дӕр нын Мӕнӕ заргӕ уый чи уагъта, нӕ? О, ӕрмӕстдӕр уым фылдӕр, уым бирӕ базыдтон, куыд хъӕуы зарын ӕмӕ цы хъӕуы зарын. Алы хъӕлӕсӕн дӕр и йӕ, йӕ, зар, йӕ зарджытӕ хо, алы хъӕлӕсӕн. Альтӕн, сопрано, тенор, бас ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ ды кӕцы къордмӕ хаст Ӕз сопрано, сопранотӕн, колоратурный сопрано. Стӕй медицинӕйы куыдтӕн ахуыр кодтон, уым дӕр-иу куы мӕ базыдтой зарын, так, уым зардзынӕ, уым зардзынӕ, уым дӕр зардзынӕ, уым дӕр зардзынӕ. О, бӕрӕгбӕтты ноджыдӕр студвеснаты дӕр зардтӕн, о, уый дӕр уыди. Так. Маринаг театрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алкӕй бон бахауын нӕу, нӕ алкӕй нӕ райсдзысты. Дӕуӕн дӕ куыд рауади, афтӕ ма къорды хсӕн зарын райдыдтай? Уый тыххӕй ма радзур. Ахуыр кодтон ахуырты фӕстӕ, афтӕ зӕгъон. Ме мбал загъта, Карина, исты дам кусыс? Зӕгъын, ницы ма там сом рацу. Бестауты Александр, уый дӕр мемӕ ахуыр кодта музыкалон колледжы. Мадам, рацу, хормӕ, дӕ зӕрдӕмӕ дам фӕцӕудзӕн. Ӕрбацыдтӕн, байхъуыстой мӕм, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уже фондзӕй азӕй фылдӕр кусын уым. Мӕ зын у гъер Маринаг театры фылдӕр тыхтӕ хъӕуы, фылдӕр зонындзинӕдтӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ о, фылдӕр зонындзинӕдтӕ хъӕуы. Ӕнцон, ӕнцон у бацӕуын, зӕгъӕм, нӕ, зӕгъӕм, бацӕудзынӕ уырдӕм кусынмӕ. Мӕ дын хъӕлӕс куы нӕ уа, артистизм дын куы нӕ уа, уӕд дӕхӕдӕг дӕр дӕхи ӕвзӕр хатдзынӕ ӕмӕ иннӕты хсӕн. Зын дын уыдзӕн, нӕ? Зын уыдзӕн, ноджыдӕр ма адӕм куы кӕсдзысты дӕумӕ, ай, зӕгъгӕ, цыдӕр Хъулон дардзынӕ, нӕ? О. Вот. Мӕ кӕд адӕймаг хаты йӕ тых, йӕ кӕй дзӕбӕх кӕй зары, артистизм кӕй ни. Йӕ бон суыдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? О. Хор дӕр артистизм хъӕуы, афтӕ хъӕуы, ӕмӕ афтӕ сылдта ӕмӕ зары Не, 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 хъӕуы обязательно. Мах, куыд зӕгъын, мы создаем фон. Вот. То, что нужный фон, колорит мы создаем. Куыд ӕнцондӕр у хоры мидӕг зарын, къорды мидӕг зарын ӕви иунӕгӕй зарын? Мӕмӕ гӕсгӕ уым дӕр ӕнцон нӕу, мӕ ам дӕр ӕнцон. Ер куыд вӕййы, чи фӕрӕдыйы иннӕты хсӕн нӕ рабӕрӕг вӕййы, афтӕ нӕу? Иу йӕ куы раст куы нӕ зара, уӕд иннӕтӕ куы раст куы зарой, уӕд ничи фехъусдзӕн. Маринаг театрӕй уӕлдай ма зарыс хӕрӕндӕтты дӕр нӕ, уый дӕхи зӕрдӕ ис ахӕм, дӕхи сӕры ис ахӕм хъуыддаг, ома фӕнды мӕ хӕрӕндӕтты зарын ӕви хца кусын хъӕуы мӕ гӕнӕн нӕй? Зарыдтӕн иу бынаты. Я такая не зӕгъдзӕн кӕм. Мӕ мӕм бацыди иу сылгоймагмӕ, кӕм дӕ фехъусын бӕлы. Зармӕ, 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 дам, дӕ хъус, хъус. Мӕ зӕгъын, никӕм, ардӕм ӕй фӕхуыдтой иу хатт. По-моему, уыди кӕм зарыдтӕн, геронтологический центр фӕдзырдтой мӕм, зӕгъгӕ, азарут зӕронд лӕгтӕн, зӕронд устытӕн, мӕ дӕр бацыдтӕн, кӕм зарыс, кӕм? Мӕ зӕгъын, никӕм зарын. Мӕ дам, давай рацу искӕдӕм, мӕ дам, апроб кӕн ресторанмӕ. Хӕрӕндӕттӕн, дам, апроб кӕн, мӕ дам, мӕ гӕсгӕ, дам, рауайдзӕн. Мӕ рауади. Рацыдтӕн дын, мӕ хъуыды кодтон. Бацыдтӕн иу ресторанмӕ, мӕ сразу дӕр мӕ райстой. Сразу дӕр мӕ райстой. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕз куы зарын, ӕмӕ адӕм куы разилынц, мӕ куы фӕхъусынц. Ӕз дӕ зарынмӕ куы хъусын, уӕд хъӕлдзӕгдӕрӕй фӕкусын. Афтӕ дын никуы ма загътой? Дзурынц, мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ цӕуы тынг куыд зарыс. Бузныг сын, бузныг, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уыдонӕн зарын, уыдонӕн зарын. Адӕм сайгӕ никуы фӕкӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, сӕгӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуыс. Бирӕтӕ хӕрӕндӕтты чи зары, уыдон афтӕ фӕдзурынц, мӕ дам, бӕргӕ нал кусикам, нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Куыд, куыд ӕй фӕзӕгъынц, приятно и полезно. Вот, прият, мӕ зӕрдӕйӕн дӕр дзӕбӕх у. Ну, хца дӕр куы фидой, дӕр Уый да ноджы хуыздӕр. Ноджы хуыздӕр у. Дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны ис ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ дӕ ӕцӕгӕйдӕр зарыныл сахуыр кӕндзысты. Ома фӕнды мӕ зарын, фӕлӕ кӕдӕм ацӕуын, уый нӕ зонын, ӕмӕ мын ды зӕгъыс, уӕртӕ гъе уымӕ ацу ӕмӕ дӕ гъе уый сахуыр кӕндзӕн, ӕнӕмӕнг дӕр кӕд дӕм ис иу гыццыл курдиат, уӕд. Ахӕм адӕймӕгтӕ нӕм ис Ирыстоны? Мӕмӕ гӕсгӕ ис. Иу чызг зонын. Мӕ чи у? Уый Зальмира Гапова, зӕгъгӕ. Ерын декреты чызг райгуырди. Зарина Годова. Уый дзӕбӕх дзӕбӕх бацамондзӕн, куыд хъӕуы зарын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы академический зард. Стӕй бирӕ-бирӕ чидӕртӕ, бирӕ нӕм чидӕртӕ и Хуыгаты Анатолий, стӕй чи ма, афтӕ кӕсы. Не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ бирӕ. Иу ныхасӕй, кӕй фӕнда, уый сахуыр уыдзӕн нӕ зарыныл? Кӕй фӕнда, о. Кӕй фӕнда. Ам дӕр, мыййаг, вӕййы афтӕ, ӕмӕ ам нӕ рауади, ам нӕ йын уайы, не мбары йӕ педагог, нӕ, уӕд хъуамӕ иу бынаты ма лӕуу, фӕлӕ искӕдӕм хъуамӕ ацӕуа. Кӕннод Ӕндӕр горӕттӕм, нӕ? горӕттӕм. Стыр горӕттӕм. Дӕумӕ никуы уыди хъуыдытӕ ӕмӕ Ирыстонӕй ацӕуынмӕ, кӕмдӕр мӕхи ссарон стыр горӕтты? Ӕз дӕн патриот, ӕвӕццӕгӕн. Фӕнды мӕ кӕдӕмдӕр ацӕуын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ хсайдзӕн ардӕм. Ардӕм? Ой, ирон зарӕг куы фехъусын, уӕд кӕугӕ кӕндзӕн. Мӕм гӕсгӕ афтӕ. Карина, бузныг, райсом кӕй уыдтӕ немӕ. Мариинаг театр сӕгӕй дӕр дӕнцӕнӕн дарӕм, нӕм фӕзӕгъӕм кӕддӕр, ну, нӕ сӕрыл бӕрзонд хӕссӕм, мӕм бузныг. Бузныг абон кӕй уыдтӕ немӕ. Бузныг сымахӕн дӕр. Хуссар Иристони адӕмон артист Гуцати Нодар зундгонд иссӕй берӕ ӕнзти размӕ. Е зартӕмӕ игъосунцӕ хестӕр кари ӕма фӕсевӕд. Уомӕ гӕсгӕ е гъӕлӕс ес уӕхӕн зӕлтӕ ӕма адӕймаги зӕрдӕбӕл ӕмбӕлунцӕ. Уой хӕццӕ ба ма къудайраг дзурдездӕхбӕл ка заруй, уонӕй дӕр ӕй тӕккӕ ирддӕр ӕстъалу. Иннетӕ куд уотӕ Нодар арӕх нӕ цӕуй интервьютӕмӕ, уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма ӕ меддуйней туххӕй ин адӕн нечи зонунцӕ. Ачи бон ӕз ечи гъуддаг исраст кӕндзӕнӕн. Сӕумӕрайсом нӕ студийи уазӕг Хуссар Иристони адӕмон артист Гуцати Нодар. Нодар, гас нӕм цу? Дзӕбӕх у? Бузныг. Бузныг. Нодар, раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй интернетмӕ бацыдтӕн рагацау, мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд ма дӕу тыххӕй ӕппындӕр интернеты фыст дӕр ницы федтон, иунӕг интервью дӕр нӕ федтон. Афтӕ цӕмӕн рауади мӕ никуы цӕуыс ахӕм хъуыддӕгтӕм? Салам Ратилер. Уымӕ мӕ кусгӕ кӕнын. Рӕстӕг нӕй, нӕ? Рӕстӕг мын нӕй. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ӕви нӕ уарзыс? Нӕ, куы уарзгӕ куыд ерын кӕ алкӕйдӕр фӕнды мӕ дӕ зарджытӕ хъуысой, алкӕйдӕр фӕнды, уымӕй фӕстӕ нӕ лӕууын байдайӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды байдайа фылдӕр куы куса адӕймаг, уӕд бирӕ хатт лӕг ӕрбайрох вӕййын байдайы мӕ рӕстӕг нӕ фӕвӕййын байдайы, уый сӕгӕй у. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Хорз, Нодар. Афтӕ вӕййы фехъусӕн, дам, къуыдайраг ныхасыздӕхтыл зарӕг, ома хорз нӕ хъуысы. Хъусгӕ-хъусгӕ йӕм адӕймаджы зӕрдӕ нӕ гом кӕны, нӕ? Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ды дӕ уыцы адӕймаг, кӕцы, кӕцы адӕймаджы зарджытӕм хъусгӕйӕ, цӕгӕй дӕ зӕрдӕйыл цыдӕр бамбӕлы, нӕ? Афтӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи миддунейы ис цыдӕр ахӕм зӕлтӕ. Ирынес куы зӕгъон, нӕдӕр къуыдайраг ӕвзарын, нӕдӕр ардыгон ӕвзарын, нӕдӕр чысайнаг, нӕдӕр дыгуронау. Ӕз ӕй зарын, куыд ӕй хатын зарӕгӕн, йӕ ныхас ын куыд хатын, афтӕ, афтӕ йӕ зарын ӕз. Нӕдӕр ӕй тыхджын ссы кӕндзынӕн, нӕдӕр ӕй тыхджын ссы кӕндзынӕн, нӕдӕр афтӕ, цӕмӕй алкӕй хъусмӕ дӕр дзӕбӕхӕй байхъуса мӕ зарӕг. Уыимӕ ма дӕ зарджытӕ дӕхӕдӕг фыссыс, нӕ? Дӕ, дӕ алы зарӕг дӕр дӕхӕдӕг ныффыстай? Алы зарӕг нӕ, фӕлӕ сӕ нӕ проценты мӕхӕдӕг. Сӕ фылдӕр. Сӕ ныхӕстӕ дӕр мӕхӕдӕг, мӕ мелоди Музыкӕ дӕр. Раздӕр ма ууыл ахъуыды кодтон, мӕ зӕгъын, диссаг у уый, мӕ кӕцыдӕр артистытӕ нӕ Ирыстоны мидӕг дӕр сӕ зарджытӕ сӕ ном дӕр хъуысы, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи размӕ афтӕ сӕхӕдӕг тӕрынц, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ мӕ алчи дӕр сӕ зоны, мӕ сын сӕ кой дӕр кӕнынц, мӕ интернеты дӕр алырдыгӕй дыл агӕпп кӕндзысты. Фӕлӕ ды мӕм ахӕм адӕймаг нӕ кӕсыс, нӕ ахӕм адӕймаг мӕм кӕсыс, цыма фылдӕр музыкӕйыл дӕ баст, фылдӕр сфӕлдыстадыл дӕ баст мӕ дӕ уыдӕттӕм не вдӕлы, нӕ? Афтӕ ис зӕгъӕн? Музыканттӕ сты дыууӕ хуызы. Иутӕ дзы сӕхи вдисынц, мӕнӕ дам, мӕнӕ тынгдӕр ничи мӕ, иннӕтӕ та ныггуыбыр кӕнынц. Ма кусынц, кусгӕ. Цӕмӕй сӕ фӕнды. Мӕнӕн алы аз дӕр рацӕуын байдайы 15 зарӕгы бӕрц, ногтӕ, алы аз дӕр. Мӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, алчидӕр ӕй зоны, уыдон куыд зын аразӕн сты, зарджытӕ афтӕ ӕнцон аразгӕ не сты. Мӕ бирӕ зарӕг саразын байдайы, скӕнын байдайы. Мӕ нӕ къана зилы дӕсмӕ 20 хатты мӕ ерын уый уый дӕр нӕ зонӕн, уый куыд у, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ кусгӕ кӕнын цӕгӕй. Мӕнӕн студияйы мӕхицӕн ӕмӕ кусын кӕнын уый тыххӕй мӕ мӕн хъӕуы уыцы студия. Ӕмӕ уый тыххӕй кусын кӕнын, цӕмӕй Ирыстонӕн зарджытӕ кӕнон. Ӕз дзы пайда ницы нӕ кӕнын уымӕй. Ӕз адӕмӕн дӕр лӕвар кӕнын зарджытӕ. Ӕмӕ мӕн уый фӕнды, мӕ дзы Ирыстоны зарӕг хъуыса, алыхуызон зарӕг дӕр. Ерын, зӕгъӕм афтӕ, зарӕг рацыди, мӕ та ирон зарӕг, мӕ та ӕмхуызон зарӕг. Уӕхӕдӕг зонын, цы мелодийыл ныхас кӕнынц. Мӕ дам, мӕ йӕ ныхӕстӕ нӕуджытӕ сты, мӕ мелодийӕ баззайын байдайы зӕрондӕй. Уый ног зарӕг нӕу. Уый у уыди уже, куы зӕгъӕм, уже уыцы зарӕг уыди. Мӕ уырысӕн дӕр уыди фыццаг балалайка, уыдисӕн баян, мӕ уыдон адӕмон баззадысты, нӕ ансамблтӕ мӕ хореографиятӕ баззадысты мӕ Ирыстон дӕр фӕндыримӕ уыди мӕ уыдонӕн сӕхи хорздзинад нӕ, фӕлӕ ирон эстрада дӕр хъуамӕ размӕ цӕуа. Уӕдӕ мах кӕмӕ къаддӕр стӕм, махӕн мах астӕккӕ Ирыстоны мидӕг, Кавказы мидӕг мах ӕппындӕр ницы ролы нӕ хъазӕм. Сӕ тыххӕй уыдын зӕгъдзынӕн. Мах ахӕм студия нӕм нӕй махмӕ, Ирыстоны, мӕ ирон стилыл, ирон ӕгъдауыл ныффысса зарӕг. Чи фӕнды дӕр ныффыссын байдайы, мӕнӕ ам Ирыстоны сӕхи цинг зарӕджытӕ чи хоны, уый афтӕ, ӕз Ирыстоны куыд хъуамӕ ныффыссон, хъуамӕ Къабардайы, кӕнӕ Дагъистаны, кӕнӕ Мӕскуыйы, кӕнӕ искуы ныффыссон, цӕмӕй мӕ уыцы ран уыдон сӕхи хуызӕн скӕнын байдайынц. Мӕ дзы иронӕй ницуал баззайын байдайы, мӕ уый у йӕ ӕвзӕрдзинад. Ӕндӕр кӕфӕнды ныффысс, ничи ницы нӕ зоны. Ну, Дармагер уыцы хъуыддагимӕ ӕз дӕр разӕгъгӕйӕ разы дӕн демӕ, фӕлӕ Ирыстоны нӕ ӕцӕгдӕр студитӕ кӕдӕм бацӕуай ӕмӕ дын иронау кӕм скӕной кӕрӕй-кӕронмӕ зарӕг. Ис, Ис, фӕлӕ бирӕ не сты. Тӕккӕ зӕгъдзынӕн, Иры мӕнӕ ӕртдиӕры бацӕуӕн байдайынц зарӕггӕнджытӕ Ирыстоны зарын байдайынц, мӕсыл адӕм ӕртымбыл вӕййын байдайынц. Ерынис та куацӕн байдайын дӕр, рамуат мӕныл дӕр афтӕ ӕртымбыл вӕййынц. Зӕгъын, ӕцӕгӕй дзурын, сӕ хӕнджынӕгӕй. Ӕз нӕ, ӕз Цӕгат Кавказы, ӕз ӕппындӕр, мӕнӕн иу сӕ иу дӕр зонын, чи цы у, мӕ мӕ заргӕ ничи нӕ кӕны. Иууылдӕр сӕ дзыхтӕ фӕхӕлиу-фӕхӕлиу кӕнынц, мӕ алчидӕр зоны, под фонограмму. Мӕ сӕм кӕсын ин афтӕ уартӕ рахызти, йӕхи уынын кӕны мӕ ӕз бирӕ хатт хъуыды та сӕмбӕлд, зӕгъын, ай йӕхӕдӕг вообще зары. Чи зоны, кӕйдӕр зарӕг у, чидӕр ныффыста мӕ йӕ сахуыр кодта мӕ йӕ дзых фӕхӕлиу-фӕхӕлиу кӕны. Ну, уый дӕр уӕд, фӕлӕ ӕз Ирыстони дзӕбӕх студиятӕ цалдӕр студийы кӕцы цӕгӕй уыдон сӕ бон уымӕ ныффыстой. Алы хуыз зарӕг дӕр, эстрадон зарӕг дӕр, адӕмон зарджытӕ дӕр, фӕндыртимӕ дӕр, алцӕимӕ дӕр. Мӕ дзы уӕд цӕгӕй уыдзӕни ирондзинад. Уымӕн мӕ дзы ӕндӕр адӕмы ерын къӕбӕртӕ ныффыссын байдӕн, мӕ сӕм ӕз байхъусын байдӕн, радиотӕ дӕр сӕм хъусын. Мӕ уымӕй ирондзинад ӕппындӕр ницы. Гармошка дзы цы хъуысы? Гармон, фӕндыр, уеддӕмӕ дзы иронау ӕз ницы нӕ хъусын байдӕн. Иууылдӕр вӕййын байдайы ӕндӕрхуызон. Ды дӕр ахӕм хъуыдыйыл хӕст ӕмӕ ирон зарӕг ӕрмӕстдӕр хъуамӕ ирон музыкӕйыл конд уа? Нӕ, мӕнӕн алыхуызон. Кавказы зарджытӕ кӕрӕдзимӕ тыхджын ӕввахс лӕууынц. Мӕ дзы афтӕ зӕгъӕн нӕй, ай кӕйдӕр, гӕнӕн ис мӕ кӕйдӕр хуызон уа, кӕйдӕр зарӕджы хуызон кӕрӕдзимӕ уой, ӕмӕ уый стыр диссаг нӕу, ӕмӕ еттӕ адӕмы иумӕ хӕццӕ сты, ӕмӕ чи цхуызӕн зарӕг бакӕнынц, чи цы хуызӕн, ӕмӕ алкӕмӕн йӕхи хабӕрттӕ сты. Фӕлӕ Кавказы зарджытӕ чи сты, ирондзинад цал хатт дӕр дих кодта тӕрзы йӕ мелодия ӕндӕрхуызон уыди. Фыццаг ӕз ирон зарджытӕй куы фехъуыстон, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, зӕгъын, ирӕттӕ мӕ зарын ничи нӕ зоны. Цӕгӕй дзурын. Едтимӕ цалдӕр едимӕ хъӕлӕсимӕ иу зарыдысты ӕртӕ, цыппар хуссарырдыгӕй. Ӕз хуссараг дӕн, уырдыгӕй уым райгуырдтӕн мӕ. Уыцы ран-иу ансамбль Сивдмӕ уыдонӕн уыди ист чынерын дӕр, хор, мӕ цыппар гуросыл дӕр сӕ бон уазарой. Ерын нӕ зонын куыд у, фӕлӕ уӕд-иу уыди афтӕ мӕ сиуз дис кодтой, зӕгъын, афтӕ уый гӕнӕн куыд и. Алы ирон зарӕгӕн дӕр йӕ бон у скӕнӕм. Ӕз мӕхӕдӕг алы ирон зарӕгӕн дӕр дыууӕ-ӕртӕ голосы скӕндзынӕн, даже цыппар. Мӕ ӕз ӕппӕлынӕй нӕ дзуры, фӕлӕ ирон зарджытӕ сты тыхджын рӕсугъд зарджытӕ. Алы зарӕгӕн дӕр йӕ бон у, фӕлӕ хъырнын ӕндӕрхуызон зарӕг у. Бахъырна, иу зары мӕ хъырнынц, уый ӕндӕр зарӕг у. Фӕлӕ уыцы зарӕгыл дӕр мӕнӕн мӕ бон у мӕ хъырныны бӕсты ныхӕстӕ сывӕрон. Мӕ мхуызон ӕртӕ Рӕсугъд рауайдзӕн, нӕ? Тынг рӕсугъд. Уый адӕм размӕ цӕуынц, ӕмӕ уыцы хорздзинад хъуамӕ мах макуы ферох кӕнӕм, нӕхимӕ хъуамӕ зарӕм зарджытӕ дӕр, цӕмӕй ардыгӕй нӕхи Ирыстонӕй хъуамӕ ацӕуой алырдӕмты. Ӕндӕра нӕхъӕн Кавказы музыкӕ иухуызон у. Кӕм фыссынц, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Кӕцы раз сӕ ныффыссын байдайынц, мӕ иуыл сты ӕмхуызон, мӕ нал базондзынӕ. Ныхӕстӕ ма сывӕрын байдайынц ирон ныхӕсты йеддӕмӕ, йӕ мелодия иронау нал, нал хъуысын байдайы мӕ Ирон зарӕгӕй дзы ницыуал баззайы, нӕ? Ницы. Дӕ зарджытӕ Нодар, алы зарӕджы дӕр дын и цыдӕр мидис, цыма йӕ кӕмӕндӕр фӕзарыс, цыма дзы кӕйдӕр кой фӕкӕныс, цыдӕр нысан дын дзы вӕййы, нӕ? Гъер мӕнӕ дзырдӕн зарӕг уыцы Дуду чызг, нӕ? Гъер уыцы зарӕг, уый куы йӕ фыстай, уӕд ӕй кӕмӕндӕр фыстай дӕ сӕры ӕви ӕнӕуи? Ныхӕстӕ афтӕ рауадысты. Нӕ, Ерын кӕйдӕр загъдау, лӕг-иу гыццыл гыццыл дӕр куыдтӕн, уӕд иннӕ фӕстагмӕ ныффыстон, фӕлӕ ацы зарӕгӕн йӕ мидис ӕрцыди афтӕ, иу лӕппу иу чызгы бауарзта мӕ мӕ йын ӕвӕццӕгӕн йӕ нӕ йын куымдта йемӕ цӕуын ӕви куыд уыди мӕ йӕ мадмӕ бацыди мӕ ма афтӕ мӕ ма баххуыс ма дам мын кӕнис дам мӕ стӕй уыцы ныхас фехъуыстон мӕ уымӕ гӕсгӕ скодтон Йе мӕнӕ иу зарӕг ма мын Лейла. Уый уыди уыцы зарӕг скодтон ӕз нӕуӕдз фыццӕгӕм, дыккӕгӕм азы. Ам ӕви ӕртыккӕгӕм нал ӕй хъуыды кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕ дыккаг съезд, Ирыстоны съезд куыд и, вӕццӕ Туркӕй ӕрцыдис иу делегаци ӕмӕ махӕн загътой, сымбӕлудтам сӕ, мӕ дам сӕ ӕрбакӕнут, мӕ аэропорты сымбӕлдыстӕм, куы ртахтысты, уӕд. Ӕмӕ иу рӕсугъд чызг федтон. Бинонтӕ мын нӕма уыди. Мӕ федтон мӕ Йемӕ афтӕ сыввахстӕн нӕ ӕмӕ йӕ бауарзтон цӕгӕй дзурын. Мӕ мӕсти зарӕг сарӕзтон Лейла. Лейла, ну? Мӕ уый та уыди нысангонд уыди мӕнӕ, фӕлӕ ӕрцыди ардӕм ӕддӕр ракодтой йӕ семӕ. Гыццыл чызг уыди, гыццыл чызг дӕр нӕ уыди, дыууӕ мӕ ссӕдз азы уыди, фӕлӕ иронау зыдта, мӕ уый тыххӕй ракодтой семӕ, цӕмӕй ныхас кодтаид йедтимӕ адӕмимӕ. Хорз, Нодар, бузныг. Абон мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй мын мӕ хъӕлӕсмӕ байхъусай ӕмӕ зӕгъай, зонын зарын ӕви нӕ, нӕ? Ис ахӕм гӕнӕн? Кӕд ӕз дыл ӕууӕндын мӕ мын ӕй хъуамӕ абон ды сбӕрӕг кӕнай, хорз? Цом уӕдӕ дӕр. Цом. Уый куыд хуыздӕн, распевка ӕви куыд? Распевка уый концерты размӕ кӕнӕ записи кӕны рӕстӕджы распевка хуыны, фӕлӕ цӕмӕй дын дӕ хъуыды базонон, истын хъӕлӕс ӕви нӕ. Хъӕлӕс мӕнӕ ардыгӕй цӕуы, ардыгӕй нӕу. Ардыгӕй ды раст кӕныс ӕмӕ ды раст хъӕлӕс радтай. Уый нӕ нысан кӕны мӕ ды ӕртӕккӕ ныхъхъӕр кӕндзынӕ ӕмӕ раст уыдзӕни, уый нӕ. Мӕнӕ ардыгӕй куы нӕ скусын кӕна, мӕнӕ дӕ хъуыры. Баст сты нӕ хъӕлӕсмӕ? Уӕдӕ. Ӕмӕ стӕй ай ай дӕр нӕу, мӕнӕ ардыгӕй. Ардыгӕй йӕ дӕттыс ды тых. Мӕ ӕрмӕст хъӕлӕсӕй йӕ мӕнӕ сӕрӕй ардӕм цӕуы мӕ ды дӕ сӕры магъзы мидӕгӕй ды раст кӕныс дӕ хъӕлӕсӕй, цӕмӕй дын хъуыса нотамӕ гӕсгӕ. Ен ай ай нота у нӕ, ай у до нӕ зӕгъӕм нӕ. Херын кӕс. Афтӕ гӕнӕн дӕр и. Алыхуызон ын ауадзӕн и. Йӕ сӕрӕй йӕ кусын кӕныс, ардӕм тыхӕн радтай мӕ ардыгӕй уырыссаг зӕгъдӕ управляешь просто. Мӕ дын уый тыххӕй стӕй нотатӕ раст цӕуынц. Ерын цӕмӕй дӕн базонон, уый мӕ дын хъӕлӕси, мӕ дын ды раст нотатӕ вӕрыс. Фыццаг ай у ацы хабар у фыццаг, цӕмӕй зарын райдам адӕймаг уый тыххӕй хъуамӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ зона нотатӕ. Нӕ нотӕ ничи ничи сараздзӕни. Ерын фортепиано дӕ къухы куы мӕ зоныс, мӕ дӕс адӕймаги дӕ фарсмӕ куы лӕууой, мӕ алчидӕр куы зона, до циу, ре циу, ми циу, цы у, нӕ, хӕвдон куы зона, уӕд дзы ӕппындӕр ницы проблема нӕй, цӕмӕй цыппар голосы кӕс-ма, мӕнӕ, мӕнӕ ха, ӕртӕккӕ сӕ мын мӕ цуры адӕм куы вӕсы, уӕд цавд азарын кӕндзынӕн. Алкӕй бон дӕр суыдзӕн, нӕ? Мӕ сӕ уӕдӕ цы алкӕй дӕр азарын кӕндзынӕн, уымӕн мӕ уымӕн зӕгъдзынӕн дыууӕ гол хъӕлӕси азар, иннӕмӕ зӕгъдзынӕн уыцы хъӕлӕси азар, аннӕмӕ зӕгъдзынӕн, мӕ алчидӕр йӕ хъӕлӕсыл зардзӕни. Мӕ зарӕг уӕд рӕсугъд рацӕуд байдайы. Фӕлӕ ерын иу зарӕгӕй, ерын афтӕ кӕнынц, фысгӕ афтӕ кӕнынц ерын. Иу хъӕлӕсыл ныффыстай, мӕ дын ӕстӕй компьютер уӕлӕмӕ дӕлӕмӕ кӕны, мӕ цыма мӕнӕ йӕ уӕлӕ баст у, ӕндӕр голос, ӕндӕр хъӕлӕс дзы нал хъуысын байдайы. Мӕ уый кӕмдӕр уый сыгъдӕг у, фӕлӕ дзы нӕй. Мидис дзы нӕй. Хорз Нодар, разӕгъгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын дын дӕ зарӕгмӕ. Абон зарыс, зарыс уыцы зарӕг, мӕ ӕз кӕй уарзын, тӕккӕ фылдӕр уыцы зарӕг, ӕмӕ табуафси азарынӕй. Хинӕйдзаг цӕстытӕ басыгътой уарзты уӕ бакастӕй. Махӕн ӕвдисӕн уӕд ӕхсӕвӕй рмӕстдӕр ӕрттиваг мӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй бафӕллад къӕсӕрыл иунӕг мад. Бады дӕ зӕронд фыд, уый дӕр ӕгъуыссӕгӕй бафӕллад. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй бафӕллад къӕсӕрыл иунӕг мад. Бады дӕ зӕронд фыд, уый дӕр ӕгъуыссӕгӕй бафӕллад. Цӕстытӕ, цӕстытӕ, хинӕйдзаг цӕстытӕ. О, чызгай мауал ку асӕрфтӕ цӕстыты цӕссыгтӕ. Ма мӕ кӕн аххосджын, атӕх фӕндараст мӕ урс бӕлон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсоммӕ, о мӕ бон. Райсомӕй бацӕугӕ, къӕсӕрыл бахизгӕ, о мӕ хур. Бахудтӕ мидбылтыл, фӕлӕ дӕ зӕрдӕ бынтон ныддур. Иу хаттау сайдзынӕ сауӕрфыг райсом дӕ буц мады. Фӕлӕ та иннӕ хсӕв сбон кӕндзынӕ ды кӕйдӕр уаты. Иу хаттау сайдзынӕ сауӕрфыг райсом дӕ буц мады. Фӕлӕ та иннӕ хсӕв сбон кӕндзынӕ ды кӕйдӕр уаты. Цӕстытӕ, цӕстытӕ, хинӕйдзаг цӕстытӕ. О, чызгай мауал ку асӕрфтӕ цӕстыты цӕссыгтӕ. Ма мӕ кӕн аххосджын, атӕх фӕндараст мӕ урс бӕлон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсоммӕ, о мӕ бон. Цӕстытӕ, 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 хинӕйдзаг цӕстытӕ. О, чызгай мауал ку асӕрфтӕ цӕстыты цӕссыгтӕ. Ма мӕ кӕн аххосджын, атӕх фӕндараст мӕ урс бӕлон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсоммӕ, о мӕ бон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсоммӕ, о мӕ бон. Ферох кӕн алцыдӕр. Уой адӕбоны сӕумон эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй арфӕ уин кӕнун рӕстӕг ке рарвистайтӕ мӕ хӕццӕ. Игъӕлдзӕг сӕумитӕбӕл кӕнӕд ӕма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.